Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw sa Indogabo sa muya pong padabang mga paradangog. Miyerkules ngunyan aldaw ni Mama Mary da itabi makalinga. Ono magpasalamat kita sa pagikan Perpetual Help Novena dahilan sa padagos na pagpamangaji sa satuya kan mahal na ina. Lalong-lalo na ngunyan na nasa tao pa kita. Dan dara kaining COVID-19 nagpasalamat ng Santa Maria, no? Our Mother Perpetual Help Novena, taod-taod na hapon, live yan dyan sa Tatuya Airlines, pati sa DC Online, mga alas 5:20. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia, kasabay dyan ang pagpagiromdom sa paghampang niya to. Aldawon amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan. Habol natin, belated happy birthday, ta nag-text kasuhapon, so sa amigo, Engineer Dan Asupardo, nag-text kasuhapon. Birthday pala kasuhapon ni Andrew Avocado. Yan, tabi. Belated happy birthday, tabi, sa Sir Andrew Avocado. Haliyan kay Sir Engineer Dan Asupardo, sa tuyang amigo. Engineer Dan, kumusta sa pamilya? Good morning. Sagkod na kitang alas 10:30. Tingugan banwaan. Katuwang na news team, pading Jomar, kumpareng Jim, asin kumpadreng Al. Yaon man dyan si Ands, si Renz, Buda si Luens. Sa Manibela, sa muyang piloto si Henry De Boy Mata, technical control. Ang sa kuyang kumpadre, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Nal Tay Baldo. Newsroom, yaon dyan, tandem, News Director Edwin, News Manager Mar. Sa production, ang samuya po ang L, ang Angel, asin ang AM, kang Diz, EBAM, A, Angel, M, Mustaza. Tandeman, si Arven, Buda si Richard sa IT. Ako po ang sa Indong Servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan banwaan. That's me. Morning, mainit ang panahon dyan sa tuyang palibot. Sabi, fet sa 7 ngunyan kan bulan na Hulyo. Aray na aga tabi. Ay sa mga taga-daraga po, sa satuyang mga suki man dyan sa Marjan's Eatery. Good morning. Yan. Marjan's Eatery dyan. Ayan. Tagas ito, ano, sa Tagas. Buda dyan sa Doña Maria Subdivision. Maray na aga. Sa lugar ni Sir Ato Lim. Sa tuyang listeners dyan. Sa Top Gas. Good morning sa Indo. Top Gas. Petron Gasul. Sa Daraga. Dan. Good morning. Madam France. Madam Rain, kay Ato. Morning, Sir Ato. Musta na po ka mo? Si Dr. Lim. May regard sa pamilya. Keep safe, tabi, Sir Ato. Uda dyan sa tropa, sa Top Gas, sa
na taga-atindir sa opisina. So sa tuyang mga pahinantes dyan, boys, gasul, sabi, boys ka na Petron Gasul. Aki pa ako, Petron Gasul na yun. Tagang estabilisado. Color blue na tangke. Good morning, tabi. Okay, di bago par kita dyan sa Astrodome. So mga nag-arantabay po, dahil nango na magpasiring sa Astrodome ko, ako man kamong pre-registered sarado na po muna sa walk-in. Ano? Okay. Ngunyan, so task force kaayusan, nagkaigwa maning operasyon dyan padingnal sa palibot kan Astrodome. Gulping mga motorsiklo so na kadenahan, uda so naklaman na mga vehikulos. Well, at one, on the one side of the story, tama man po yan, kumbaga kita ninlay na bawal dyan na mga parada sa mga highways. And kadakol so mga talagang nakadinahan na motorsiklo, buda itong so mga naklaman na mga four-wheel drive na vehicles. Ang obserbasyon kan nagkakapira na katuyang nakakahuro dyan is ano daw kung mapupwede na postehan na lugod padingnal in PSO yan sa may Astrodome samantalang igwanin sarong kaya sagkod sa aga pa yan sa ining pagbabakuna dyan, this is for humanity. This is for saving lives. Yan. Daita man mababasol ang grupo na Sir Andy Marbella. Siyempre, sinda nasusugo man sa nakanlay na mag-imporsar ka yan. But on the other side of the story is, ang event na dyan sa Capitolio man is for saving humanity. So pag-injection baga nin mga bakuna. Maray nga ni tagulpingo niyan ang nagkaka-interest ng magpabakuna. Kunyan ang sabi kan iba, diit na turos sa naman kung taan na padingnal diit na turos because we are saving lives in here. Masasabutan taman siguro na gulpi talaga mapasiring dyan ng mga tao na may mga vehikulos. Pero, tangani ko ta nang maging in order gabos, mapostehan lamang dyan ng PSO na amay pang pagkaaga, igwana ni nagdidirihir, pag igwang maparada pa dingnal, ang pagbaba kan driver, i-approach kang PSO in a nice manner. Sir, good morning. Kami po, taga PSO. Ako po si Arog kaining PSO. Complete ko po ini. Sir, pwede po na duman ka mo magparada kalyeng ito, sa iyan po ang designated na pwedeng paradahan nindo, tabawal po digdi. It would be nicer siguro kung araw ka na padingnal. Pagkusa na itong hinayaan na yaon dyan, nagpararada ta, siyempre, ang gabos baga, grabe ang entusiasmo, gusto ko pa man mabuhay. Igwanin na nagbabakuna sa Astrodome, kunigo akong darang bihikulo, all walks of life, yaon dyan sa Capitol, sa Astrodome. Nagko-converge dyan, all walks of life. All walks of life, yaon dyan, nagko-converge sa Astrodome. Ta gustong gusto pa man na mabuhay. Gustong makalampas sa pandemyang ini. May bihikulo o dae, may motor o dae, may four-wheel drive o dae. Talagang paminsan, dainan sa isip ninda kung bawal o bako o kunan. Siyempre, ang pig-iisip ninda kan is itong survival. Ano pa dingnal? Survival. Kunyan, here comes ko taan na ito maray man na, kumbaga, equation kan darakan sitwasyon. Pwede man bagang papostehan na dyan yung mga public safety officers, amay pa sa ng aga, pag igwan ng maparada, sir, tabi, in a nice way, pade. And sa paarog kaan, ma-appreciate pa kan mga tao. Dahil ma-antagonize, so drive kan bihik, appreciate pa. So nag-approach, sir, good morning. Medyo formal sana po, ako tabi si SO na arog ka ini. And
medyo sir bawal ining lugar na ini. Dumampo kita sa may area sabi ano kaduman ana bihikulo pwedeng ikuan iparadaw. Arog ka anan magayon ano. Sa ang problema pa saro pa nga ning lang kita talaga pangunyan sa ang designated parking area pa ding ano quadrantize baga ang area. Kulang de ining papadumanan talaga mga tao kunigoning arog ka ini na mga extraordinary situation which calls for saving lives and humanity. Araw kaya nagbabakuna kita, di na turos-turos. And kung talagang talagang gusto idiretso ang pag-enforcer kan lay, okay yan, kaludo yan. Pero dapat, igwa duman ni nakaposte nga ni, na PSO, tanganing day nang mabuyo pa duman. Ano, mariremind sumaparada. Sir, good morning, at ako tabi si public safety. Araw kayo. Sir, pwede po ang paradahan bahan, pwede naman sa likod pwede naman designate. Dumang po paradan kadigdi po, medyo bawal ta igwa ng ordinance na makakakuang kita sa trapiko. Pag nagsimbag, mapabakuna ngaya kami. Opo, pero ikuan ta ang bihik. Tama na lugar. Da ika maklaman. Kung nagkaburuyo ita, nagkarilingawan na gayud paano siguro pa de putan nako grabe ang gas mo na gusto makapagpabakuna dyan as early as 4 a.m. yaon na nakalinyada igo mga darang tricycle, motor want to survive paano kaya pagluwas upading na naklaman pa so auto mo tayo mo mababasol an task force kaayusan. Parte man kan trabaho maninda yan. Baga tabi ano. It's a matter of just give and take ano. Give and take ano. Aning kaya day sa naman. Araw kayo mga event na ako nga ining basta event na sukarugmahan baga na concert, seminar, pagtripo na. But this is an activity which aims to save lives and humanity. Ma-injection ka kan kontra COVID. Kaya ang tao magkakaigon ng convergence diyan. No, okay. At one point naman sa mataman kan mga enforcers, bako man excuse ito na tamili mapa-injection ka, mabalgar ka maning lay sa trapiko. Diba? So, diyan, we must meet at a common end na win-win situation. Ano po ito? Okay, araw kayo ni. Westuhan na dyan in PSO. Amay pa alas 4. Igoning mikropono, igoning butobot, kumbaga, pag igong maparking, sir, good morning. Public safety officer po ini tabi. Ako so, kompleto ngaran. Sir, tabi, kung napa-inject po kamo dyan sa Astrodome, vehikulo po, duman undesignated parking area. Sa compound kan Senior San Gregorio Magno, kalikod kan City Hall and other areas. Tadigdi po, makaklaman ka mo kung iparada dyan. In a nice way, good morning sir, ingat tabi. Araw ka pa rin ako, meeting at one common endpoint. So pariyo bagang ganaan ka boss. Baka itong apait na dyan ako na, dipisil, makahirap ka sa tao. Hello, good morning. Yes, sir, to you. Opo. Si Andy Marbella again. Sir Andy, good. Hello. Sir, to you. Yes, hello Sir Andy, good morning. Opo. Tama-tama po. Yung ka na pala sa Angkor. Opo. Nakalive po ini. Yeah, we're on air tabi, Sir Andy. Sige tabi, para ma-inform ka. So, Oo. mga yaon dito sa perimeter ng Astrodome. So, pwede po gara siguro ako makatawag tahi ano po. Iyo, yung nga ni iso sa kuya sa nag-encourage is we meet at a common point na win-win solution. Primero, so information managad, kaipuhan, maimpormaran, yan ang mga nagpaparada dyan na primero talagang bawal sa lugar na yan and madirihiran sin nakantamang area. Opo. Ikaw ay tabi, Sir Andy. Okay po, maray na aga po sa tuya po, boss, lalong-lalo na po sa nakatune dyan and sa mga mapabaksin. Po, maray na aga sa inyo po, boss. So, dakulaon po ang pasalamat ko, Sir Pio, na natawan mo ako para may sarang sa inyo.
kita nga po baga mas di anong kunyan ka na gusto ka mabaksinan. Kaya po, nag-ano talaga sinda, nagpila dyan, nag-sacrifice or sinda mas kailangan mabaksinan. Kumbaga requirements ng gobyerno. So, ang i-ano ko lang babi pag duman sa Pio, ay diretso ka na, duman po talaga sa gabos na na-welcome ka, So, zero, kita duman, ticket po. So, may mga nakadarang po kitang motor, wow na lang po ito duman sa 101. Duman po baga sa Happy Lane, kami yung maiwas duman ng Ay, so digdi sa may kwan, Sir Andy, digdi dadarahon sa may ikod kan Caltex Petron kasi station sa may DWCM-FM baga tabi sa may SSS. Opo, sa Pio tabi, i-ready na lang ninda tabi sa sendang ORCR. Oo. Sa lisensya, tayo po, logbook po process tax, right? Ayun, so... So, wala namin silang pupaon dyan na bayad, wala po silang para po ma-inform ka sila. Ay, very Kaya good. po sabi siguro po, mas kita mag-inform sa isa, both side po, tira ko lang ng karatula ka dyan, no fact, either side. Yo. Siguro po, nailing po, so gate lang siguro kang Astrodome, dahil hindi nailing sa mga markita. So, pasensya na po kamo kung na gusto na po mga maninig. Kapag may aksidente po, ang mga, kung ano man po bagang sa kuna, primero po piyo kung sa tuyang po. Iyo. Para po kan ligas ayos. Mga tao siya na nakakaagi. Sana po kung may fire, may ambulance, sana naman po nasabitan niya lagi para natangin. So ano na lang sabi sa video? Opo, may ano man lang sabi. Kaya salamat po ako sa imo. At least po, puro man siya sa mga masunod pa po mapapapong na tawara po garis kita sa electricity. Iyo nga ni tabi. Aro kay ni Sir Andy, primero, we are very, very thankful enough ta nagapod kay ka na mismo nag-inisyar because sa muya digding drive kan na pagtukar kay ni sa issue is not to discredit anyone, particular Task Force Kalinigan, but to meet at a win-win solution na parehong magkasinabutan sa duwa. Ta sabi ko nga ni kasubago, ano daw kung paposten ta dyan, Sir Andy, may pasana, so grupo man ni Sir Rolly, may pasana, kung igaw maparada, Sir, good morning sa PSO tabi ini. Kung mapabakuna po, subihikulo po, medyo bawal digdi. Po ang designated area. Tanganing dai mabot sa punto na dai magkakaiguan ng animosidad subot party itong so enforcer and itong so mapabakuna. Ta sabi ko nga ni kasubago, sa sarong punto kan istorya, so law enforcer, dai tama mabaso because they are enforcing the law. Tama baga Sir Andy, di ba? And ikadua, bakong excuse na mapa-inject ka para magbalgar ka maning lay, di ba? Yan. Oo. So, siguro, makapag-devise lang sabi ko ning formula na magkaigo ning meeting point na win-win solution. And it could be that way siguro na pagkaaga, igwa na dyan yung babantay, may mikropono, and in a nice way, pag may mahiling na maparada, Sir, good morning, ako tabi si PSO araw kayo ni, o kaya sa Task Force Kalinigan, Sir, kung napa-inject po, ang parada po kan auto o kan motor tricycle, duman sa compound kan simbahan, pwede, sa likod kan city hall or other designated parking area, para mas na makuanan sinda ma-informaran tabi, Sir Andy. Opo, Sir Pio, ikaw na nga ni pag-trumpetang pinakapitan sa tuyang alkalde, para din na kita mapagal. Kaya yan, sana po itong council me. Yeah. Okay po. Salamat Sir Pio doon sa information. Di kompalan Sir Andy, sumang iyan na yaon dyan, ang sistema magdara lang ning proof of ownership, OR and CR. Yes sir, opo. And then, iyon na ito, dahil na kuhan mo na, relax mo na sukuan, so, kumbaga, pag-iksihir, tabi Sir Andy. Opo, tabi. So, wala kita pong titikikan pa siyempre po, Sir Pio, pag nag-issue kita ka citation kita dyan, is papayag. So, aram ka po na pang-tabangan pagdago kung kasi na mabuhay, ano po, ang hanggang pasyon mo niya, tala, kumbaga, Joseph, grabe, halos, opo. Kaya ito, magtagi ko na Sir Pio na suhapilin ko. So, dating kaupahan, na iswang alkalde, na nagkaram na magkumas na sinda, basta po may social distancing. Yan,
Happy Lane ining dating sa may SSS baga na so dating karaong kauna diyan idadaron ito mga motor. Opo. Opo, sige tabi. So, nakula ko po yan. Napasalamat ko kang kalde na magrangay po kang pakaragayan na ano niya po, natutugan na niya. Iyo, Sabi oho. ko, nakaburulong po yan. Yung bahala na. Nako. Naraman ko po sila in-inform. Sabi po sa paumahan. Iyo. Adi, Sir Andy, may specific instruction pala, Sir Andy, may specific instruction si Mayor na dain na mo na pagpamultahon, kuhaon na sa naso mga motor na ma-impound, daround lang sa proof of ownership. Opo, siyempre sabi yung the best itong tinaramong win-win. Yan, opo. So, abot na po ba makaabot sa iba, sa Arayo na yan. Kapag wala po ba kaya na antap. Naku, naputol. Akong maapod sa imo, Sir Andy Tabi, I'll be calling, Sir Andy, yan. Akong maapod, Sir Andy. Yan, ako yan, Sir Andy Tabi, kung nakamonitor. Sir Andy. Na Marbella si Sir Andy, baka kung naputol na eh. O, basta iyo po ito Tabi, ha? O, putol na. Sir Andy, naputol po. Opo, aylo. Sige. Oo. Sir Andy, tawan tagang pagkakataon, Sir Andy, na magpahayag pa kung ikaw pang gustong idagdag. Please, go ahead, Tabi. Opo, ang sinabi tangani po, baga yun ang po ini, ako lang nakabang tayo ini, siyempre po, pag na-issue tayo ini, citation po, sa LTO, po dyan sa obstruction, pag wala po ini within 3 days, wala po siyang babayad, siyempre po, dadaraw na ini sa artist, po, isusumong tama. Lalong, madudubli po ang sa indang babayadan ka. Kung yan nung nanduman sa City Court. So, sana naman tabi, sabuto na lang po nito na dahil kita mo niyan, naiintindihan ka po ang sitwasyon ka mo niyan. Wow. So, pag ako dito man, Charlie, gabos ko yan, libre kami dito sa linakang gobyerno. Inform sa tabi ini, sa bata po bagan LT. Isil magpadyang kili. Nako. Opo. Kani po, may parang naman eh. Kadada ko po sindaga, boss. At mabuoton mo yan. Iyo. Okay. Pero, Sir Andy, it does not necessarily mean na magpara-parada na sinda dyanin. Motor tamili day mamulta, day pwede. Hindi po pwede po. Unyan lang po yan. So, nagtampo kita, uning sa side po kan apsi mo, sa dating tigpo-barbecuehan, ginagamit ko na po mo yan sa Pio. Okay, very good. Sige. Sitwasyon ninyo, wala nang haning palo, pugutom na, so gusto ko po kainiksyonan ng gabos. Oho. Nako. Ara mo, Sir Andy, garipig tigrurumos ang puso ko ngunyan. Kaya ito, nangiling ka ka eh. Sabi ba nga ni Tabi sa Tio, pag malaog kang trabaho, mailing mo sa mga marayang po na tao, pagdaradara mo sa tao. Pero kung mailing ka si pasaway, maghapon, pasaway na naman sa sapat mo. Kaya salamat po sa ikaw kung merong nailing po. Sige, salamat ta. Iguan ng mabuto sa imo yan, Sir Andy. Dit ang kaiwal mo ngunyan. Salamat din maray. Ingat, Sir Andy. God bless. Keep safe, Tabi. Okay po. Salamat po sa DCGB sa Gabos ng Kada. Sige, thank you so much. Opo. Sige. O yan, Tabi, mga tugang, ang specific instruction ni Mayor Noel Buda ni Sir Andy na Marbella, Tabi, no? So, mga naklaman, Tabi, dyan, vehikulo, motorsiklo, or what, dadarahon iyan dyan sa may Happy Lane bagaon ni digdi sa may SSS digdi sa Cal Street sa likod na kan Petron Gasoline Station. Dahil ka mo mag-worry Tabi, kada iyan titikitan, dahil ning multa. May specific instruction si Mayor Noel na konsideraron iyan. Ibaga sabi tabaga pwedeng na ining okasyon dyan sa Astrodome is for saving humanity. For saving, magayon ang araw kanakwan na nangyari, Tabi, sandali, may caller kita. Hello, good morning, 549, good morning. Good morning. Yes. Ang sa others puro no parking. Yan mo, Albay Astrodome, 911, Saod. Sa 911 na lang, pag nag-scramble an emergency vehicle, hipit sa saod, nag-saraod. Hipit.
maski gusto, dapat balance no parking and parking area. Yan na may option mo, iwas, maski mag-park ka dyan, yung pick and flow and traffic. Pero no parking pa mangyari yan. Abi ka, turoon nila sa katedral na tipon mo, 1800 na katedral, naisip na kan mga tao sa ito. Yan. O kan mga nagtugdok, City Hall, Provincial Capital. Kailangan, hindi. Dahil kumusabutan ng mga planning ng mga taong ito. Mas isa ordinansa in zoning, states na may may designated parking area. Ngunyan, pwedeng remedyo, saro pa, sa barangay, san banyo. Kaya, sa tawan po, mas masamo kung ano. Kung sa ano, paano ka mag-observar si Lane Tultol na law-abiding ka na ang siyudad mismo nagabargar sa primero pa sa instance pagtugdog. Dapat ang saod, kinibunindang multi-story and first floor parking area. Yun. Ang saod, human. Dapat inindaan nilocate ang 911 dyan. Hindi, turo shortcut method, ano sa tingkan ng LTO, mahal sa naisirokso. So, aram mo, sir, ayaw na ang sitwasyon managad, ayaw na sa problema di sitwasyon is, siguro ibunin paagi na sa kada area, i-quadrantize, igwa lang ng mga kalye na through ordinance, human, pwedeng iparada ang mga bihikulos, lalo na dyan sa mga lugar na harani sa mga establishmento, pribado as in pang-gobyerno na talagang nagkakaigonin convergence of ining people, lalo na sa saudan, bagatabi, uda mga opisina. Ma-designate lang sila through ordinance na ining kalyeng ini, one-side parking, dyan. Pwede arugaan. No parking ordinance na may balance na these areas are also designated area. Yan, Or mag-omnibus ordinance na in any street, only right lane or right side, one side, allowed parking facing Daraga or facing Legazpi. So kung both sides, sa motorista, malibungon sa magkakainit ka, tanang babayad ka kita, kung nakinabang. Aram mo, sir, I'm getting your point. Magayon na yan. Iyon na lang, so gray area na lang. So pag designar managad din mga lugar na pwedeng parkingan managad through ordinance, lalo na dyan sa may City Hall, Capitol, Cathedral, Astrodome, sa Udan, Tagulpian, Convergence yan ng tao, siguro ikwaninda, iadala na din maray na yan. Iwan ang pakiuron ng mga motorista. Nagawa si road users tax. Pero you cannot use the road except pagdalaga. Sa katotohanan, sir, magastuon sa crude wood. Gasolin, alang ka na pati ang hindi ang kalibot-libot ko na. Ako na, di baba miso pasayro ni kapamilya, habang hindi ang kalibot ni tamo ka masibrimati kita mo na. Dipisil. Kung biskaroon ang driver's license mo. Dipisil. O wala sa mga pobreng tikoy na pinagalan kung bakal si auto, may safety na mo yan. Di iyo tabi, sir. Salamat nin maray sa imo man na partisipasyon mo na obserbasyon. Salamat po. Thank you. Ingat po, tabi, ingat. Okay, so yan na muna napahalawi kita. Pulpi ng utang ta. Anong advice mo pa ding na mahanap boy mo na kita buda time check, buda pa ding standby muna ta huralawig ini. Kabuelo kita. 9:43 oras Pilipinas. An oras hatod sa Indokal. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo.
para may tibay araw-araw. Joy, iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Neozep tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Surf. Ang Surf Active Clean, mas pinagaling magpaputi, magtanggal ng kulob, at mas pinabango pa. 550 SRP pa rin. Kayang tumapat sa mamahalin. Wilkins Pure. Drink pure quality water with Wilkins Pure. Enervon C tablet. Enervon C tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Magaling pero di mamahalin. Buti may Surf and Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf at ay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagdat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo.
negosyo. Madadangog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan, alas 11 nin aga, sagod alas 12 nin udto, sa laog kan programang Aramon Yato, Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB, Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have links and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes Food and Beverage, Bread and Pastry, Cookery and Caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Iniyahan daw
handog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later for college and graduate school program. The online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers
2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Tara naman sa Malubago, nagkasundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayo kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, alas 10 na ng pagkaaga. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipigrekomendar kan World Health Organization ang mas halipot na quarantine period para sa mga fully vaccinated individuals. Sinabi ni Dr. Rabindra Abiyasinghe na ang fully vaccinated o nakaresibi na nin duwang dose nin bakuna may sadit na tsansa na makaulakit nin COVID-19. Dahilan kay ni, sinda nagrekomendar sa mga nasyon na ikonsiderar ang pagbawas o halipot na sanaan quarantine period para sa mga nakakompleto na nin bakuna. Sa iyang sinabi na bukas man ang WHO sa risk-based approach kung saan ang mga biyaherong hali sa mga nasyon na low risk sa COVID-19 pwedeng ipairarom sa 7 aldaw o 7 aldaw na quarantine period imbes na 10 dias. Yan ang mga alas 10 na bareta, hali digdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Joy, iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. Naproxen sodium Skelan. Sa Skelan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez.
Diretso mo na kita ang mga istorya i-ugta sa tuyong 30 minuto programa. Kumpadring Al, thanks for waiting so much. Tabi, go, go, go. No problem pa padagos. Na pigingo kan gobyerno provincial Kanalbay na ma-improve ang serbisyo medikal sa mga hospital na sakop kaini sa tulong distrito kang probinsya. Sa informasyon hali kay Gobernador Alphonsus Bitsara, nagluwas na medyo limitado mananggad ang hiroon niyan kan probinsya sa direktang pagbibisita sa mga barangay dahil sa COVID. Bako siring kay ito na dakol sindang mga medical mission na pigigibo direkta sa mga barangay. Dati-dati, puelo sindakan siring na serbisyo, alagad ngunyan sa pag-iingat kontra COVID, igiwasan na magparatiripon ang tao dyan sa barangay. Kaya ngunyan, ang pigigibo kan probinsya, talagang pigidevelop ini mga district hospitals, plus ang serbisyo kani paluay-luay para ma-akomodar man ang mga pasyente na kaya pa man pulungon sa limitadong pasilidades kan mga district hospitals. At least nakakabawas-bawas naman ini sa crowd dyan sa BRTH. Lalo pa ngunyan na panahon kan COVID, ang probinsya padago sa serbisyo na pigigibo sa mga district hospitals digdi sa probinsya Kanalbay. Roger. Yan pa din informasyon digdi sa Albay District, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa padagos man na pagpabulos kayan sa luwas. Health concern na pinagatindiran po kan Kapitolyo Provincial. Ito pa. Nagsisignal. Pampirang aldaw na ands. Magpuon ka ito. Dua. Iguan. Apantulo. Iguan yung panibagong regulasyon so World Health Organization. Ano ta? Na suna sa pantulong aldaw pagkatapos dahil magkaoning inunon. Pwede sa ko. Kaya ko yung gibuhon. Medyo mamumurak so tinudukan kung magkaon kang inunon. Mararang. Pero so 7 dias na dapat daing karigos, mantiniron ito. Pangadyon kung kayanon ko. Medyo difícil itong regulasyon. Sige, go ahead. Good morning. Anyway, good morning, Graray. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta, dakulang kagianan para sa mga residentes kan nagkaperang sur na barangay. Sa syudad ni Legazpi ang pigkukondusir mo niyan, na roll out kan bakuna kontra sa COVID-19 sa mga barangay. Ini ang sinabi sa DCGB News si Barangay Taysan, Kapitan Renato Valladolid, matapos na maging matrayumpo ang duwang aldaw nin pagbabakuna sa indang multi-purpose building. Sinabi ni Valladolid na nagpuon kan Lunes ang pagbakuna sa sendang barangay. Kung sa inigo ni na 160 na doses ni bakuna, mantang kasuod ma 140 naman ang nabakunahan kontra sa nasambitan ng helang. Ikaso nagramparampa duman ako ang modelo. Kaya na. Kaya day mag-hadit uni ako to the left, to the right. Sabi ni Doc Gilego, kumusta nga yan? Dahil ka ba, natatabag ko kasama, dumang ka sa imam. Dahil man ako bigapot. Ikaso nagramparampa duman. Mag-hadit uni ako, panduangal daw ko na. Living testimony. Sige. Habang sigun sa iya na maidara sa sur na barangay ang pagkondusir kan siring na programa dahil sa daiman daw kakaipuhano na kan mga residentes ninda na magbaba di sa sentro ang mga nasa siring na lugar lalo na ining mga nagtitios o rugpaan mga senior citizen. Alaga daminado nina dahil sa limitadong supply nin bakuna kaipuhan nindang magsunod man sa protocols kan LGU Legazpi. Inaangkaptaan kan pahayag ni Kapitan Valladolid.
sinabi ko na lang, sinabi mo dito, in case madagdagan ang quantity, allocation, makadakilarik another quantity vaccination day para din sa mga tao magpasiririg pa sa baba, sa duma, sa LC3C o sa Astrodome. Yan, mamaya si Mayor, nahiling niya na sa mga tao around the sa barangay, nagisiguro pag-expect niya kung kulang ang pag-respond ng tao, but nahiling niya na takol. And sinabi ko na lang. Sigun kay Valladolid, dako ining pasalamat sa inda kung sa ina kung magigirumduman mag-serpiyo ka nakalihis na doang aldaw, inot nang pinag-post ni Alcalde Rosal sa iyang Facebook na Taysan Multipurpose Building gagamiton bilang barangay vaccination center para sa Taysan, Kagbakong, San Francisco, Mariawasin, humapon mantang sa Bangkirohan, igagamiton man para sa mismong residentes kan Bangkirohan, Bariis, Benavista, Bagakay, Estansa, Maslog, asin Imalnod. Iyo ining kainut-inuti gayo da na nadagmug ta sa Albay na nagburo barangay na, over? Yes, so far Sir P, ini ang inutang naaraman na. Iyo ta kaidto baga, so DOH istrikto sa sistema. Dapat itong sa aprobado ninda sa indang criteria, so babakunahan igwaning counseling area, igwaning BP, igwaning may midbid nga na ako na nagparalang ka sa BP. Midbid ka man ito. Na-pressure. Puminormal kang kataning mo, ano? Puminormal. Dahil nagparalot-got? Naglot-got na. Baka mag-reflect sa BP niya. Sige. So yan, Sir Pio, ang reaksyon napahayag ni Kapitan Valladolid sa mga erop na barangay digdi sa siyudad kan Legazpi na nakondusiran kan rollout kan pagbabakuna kontra sa COVID-19. Yan. With Boy sa mobil, Ans Galero, DCGB. Salamat, An, sa istorya. Sige, diretso po sa mga istorya dyan sa luwas. Congratulations dyan sa Taysan, kay ining kapitan na ato na Valladolid, buda sa grupo, sa tawo, nag-abibar yan sa pagpapainik sabi sa Taysan. Hello, good morning, 974. Hello. Opo, good morning. Opo. Natapat po. Ika mo so, data, po nung yung virus magawara. Maluwasan na po yan ta. Dahil pasurilis kan Department of Madam Tabi. Salamat. Opo, luwas. Okay. Pading Jomar, go Pade. Go ahead na good morning Pade. Go ahead. Salamat, Padi. Good morning sa mga parantabay. Follow up ka nangyaring rumble sa tiwi ka nakalis na Domingo na ikinagadanin sa rong minor de edad na plantaranan ni kasong murder ang tulong mga suspitsado sa naunang pita na rumble na ikinagadanin sa rong minor de edad. Asin ikinairido pa sundo ko dyan kan saro pa sa mga biktima. Inibatapos na matrayumpong makakuan ng discernment ang TV Police sali sa DSWD para maplantaran ang minor de edad man na suspitsado na 16 anyos. Kay riba ang duwa pa na nasa tama ng edad na mga suspitsado. Susog sa pagkikipag-ulay kan DCGB News sa mga investigador kan TV Police na naiplantar nila sina inquest ang suspitsado na 16 anyos na taga-barangay Paybay, Kantiwi Albay. Asin ang mga pagiriba kay nina si John Paul Buenaventura y Corino, 18 anyos. Asin Kevin Caudilla y Rapilla, 21 anyos. Ang tulong ini ang mga suspitsado sa panggagadan digdi kay J. Ray Salvador Colarina, Peter Neches, 13 anyos, kan barangay Uyama. Asin pananaksak, asin pakairido digdi kay Hoji Guevara y Tenting, 23 anyos, kan barangay Uyama. Nagluluwas pa din sa investigasyon na kanakalis na Domingo nagkaturuparan ang duwang grupo digdi sa tubangang kansimbahan kan Tiwi Albay kung saan nagkakumprontaran asin tulos na buminunot ng kutsilyo ang suspitsadong 16 anyos. Sisay nga dito so 16? So 16 anyos, dahil man
pinangaranan. Iyo tadig di sa video. Dahil lamang ni nagsasaway na mga may na edad. Pwede May nagsaway pa din, pero nasaksak man sa may parting likod. Oh, grabe ning mga iguana. Tama ito pa ding Jomar na nakakuasin daning Certificate of Discernment. Aram na kan mga loko-lokong ina sa inang pigigibo. Iyo pa din. Oh. Samala nga nangyaring murder ini, kapag ini nangyari, pinag-text na kaining minor de edad, ining suna sa ospital ko niya narugado, si Hogi Gibara, na dahil ka ngayon magpasentro, kagagadanon ta ka. Nyan, igwa nin prior act, igwa nin prior planning, kan krimen, kaya murder. Roger, on that pala. Buda igwa na sindaning pagkasabot. Yun na nagad pa din. Ako. Pagkagulo-gulo. Pag Domingo, kay taram ko nagka-turo pa rin o hinipahan talaga. Mana nagkasaragmakan. At ining mga darakulang nagilini, pwedeng kumuha ka mo nin pambaod, baraodan mo ining nagkuna. Ito sumay, nakaito baga may kaput-kaput na kutsilyo, punyal. Ang may kaput na ito pa di, ito so minor de edad. Ining sumay punyal, so nakaitom. Yun yan ang nanaksak. Pero mansanan may armas, itong so 16 anyos. So 16 anyos pan may punyal, may armas? Oo. Naku. Tugang siya, kan saro manigde, sa suspitsadong ini na may edad na. Oo. Magtugang iyan. Ang nakuha niya tong impormasyon pa rin, nasa kulungan man da nga makay ni. Ay. Tapos. Kaya so, yun na nangyari. Makahirak pa. Sunagadan pa de. Pag kuman ito ang target, nagsaway man ka na ito. Ay, so, 13 anyos. Jesus Mariosep na mga pangyayari. 13 years old ito, nahiling niyang nakikipagsuntukan so primohon niya, ito managad na so target ng suspect. Pagsaway siya so tinitian, piniso na agadan. Ano nga ni? Para sa pa. Pero dakol so naghihiling pa di ma-overpower itong kunya na ito padikutan. Ano? Igoning nakapadyak na sige sa nanghiling ka rin naghiling ng pelikula. Pwede may kutsilyo baga pa di? Bao na brangkaon mo ito kan mo. Padyak mo. Matutuwal ito. Buda rumpo na. May nakasaway man pa di kayo ito kaya nagdurulagan. Pero kudya na, gulpe na grabe na sutama kan duwa. Buda sa primerong nagsaway na ilugod sa napuruhan na gadan. Ito. Tapos sigwa pang nagsaway, yun na itong so may edad na nagsaway. Kaya nagdurulagan na yan. Nagdurulagan na sinda. Pero nabukod kan mga pulis. Inarabot mang giraray, kaya na antimano, nagkadara ko pa mga ilipade. Kaya ang kaso, murder. Murder ka, iguanang text message na nailot. Yes, iguana. Na pag nagpasiring ka ngayon sa sentro, gagadanong taka. Iguana na yung prior planning. Roger on that pare. Bako itong sutsirimpuhan sana. Talagang tagas na eh. Talagang inabangan na pare. Inabagan. Ini pala nanaksak na ini na may punyal na ini. Anama, nasa kulungan man. Nasa kulungan man da pare. Sabi kan so pulis na kaulay ta. Dumanasin na maghilingan. Kumusta paleng? Pati sutugang pa. Pati sutugang? Itong so nasangatan ng kaso. Kunya na so nasa picture na hiling mo. Ang saro dumantugang. Dumana sinda. Magkarama na sinda. Dumana. Reunion. Reunion kanduang aki buda so ama. Ay, nako. Iyan ang mangyayari. Nako, yan ang report. Jomar Biel, DCGB. Thank you so much Pading Jomar sa mga follow-up report. So mga turo-turo ko dyan na istorya, kasuwapon baga na istorya man ni Ansian, so reaction man kan PYD o so sa youth, ano? Kapag ni Sir Rondo na Ricafort. Reaction sa mga pangyaring ini, mga hobenes na. Rasa pa. Dagdagan tayo istorya. Renz Luna in the house. Renz, go. Good morning. Yes, maray na agad tabi Sir Pio. Sina maray na agad sa mga parantabay. Sa mga dugon niya itong mga bareta pinahimutikan ni Vice Mayor Junji Hausyan kan Banuan Candaraga na matuglok ning solar plant dyan sa kampang kan NGCP. Subok bakanting lote tabi dyan Sir Pio.
at baliktad duman sa mga nagkakalat na istorya digdi sa kapalibutan na malaag na ng magkakanigong solar-powered plant yan sa nambitan ng lote. Entrevistahan DCGB News sayang sinabi na ang nangyaring committee meeting kaso hapon na kung sa inyo nga pinagtataram ni Universal Power Solution na kung saan ang talagang beto kay ni malaag din edipisyo ang NGCP or gari ala power bank dyan sa hampang mismo kan sa indang building sa ibong natinampot. Tanganin ko ning kaso man may magkulang o magsobra sa supply nin kuryente, igwas indang lalaganan kailan ta ang kinakaipuan pa na requirement kay ni sa paglagang edipisyong ini dapat arani sa NGCP building o ining area kan NGCP mismo. Kaya ini man ang nangyari, naging iba sa interpretasyon sa luwas na kung saan halos nga ni dakol naman ang nag-terestorya na solar powered plant da ani bubugtak diyan sa nambitan ng lugar, pero malinon sinabi ni Vice Mayor Junji na masyadong harayo pang irealisar ng kayan na plano dahil ta for NGCP ni na proyekto asin bako man di sa probinsya or magin man sa lokal na gobyerno kan Daragalbay. Ang kompletong entrevista ng DCGB News kay Vice Mayor Junji Ausian. Reclassification. Ang purpose ninda is mahalag sinda dyan. Ang apod ninda naman is kari power bank. Ito mahalag sinda dyan kari mga baterya. Pag nag-oversupply ang NGCP, iduman makuan, ilalaw. Pag nagakulang naman yung supply, hindi mag-supply. Kung bakit ini, kari mag-balance kan supply ta. May bigas, may mga technical terms yung nakasubago. Dito ang marina dito. Mga 60 daw eh, kay Juan. Minsan nagasubra, hindi nakakaraot yung mga pata, mga appliances. Duman yung tumalaw sa panila, sa battery. Tapos pag nagakulang yung nagalow volt siguro, nagakulang, naman ang masok. Yan sabi, Sir Pio, ang tingog ni Vice Mayor Junji Ausian, manugod nga ni kay ang istorya na igigibo na bagong edipisyo dyan sa Ampang kan NGCP sa Peña Francia, Daragalbay. Power bank pala no? Power bank. Pwede makisaksak doon. Dapat Mayor Junji, pwede makisaksak. Pag brown out, pwede man ngayon. Brown out. Sige. Yan sabi, Sir Pio, ano magandagdag na impormasyon dito sa luwas? Sarang Lunad DCGB News. Salamat, Renz. May istorya hali dyan sa luwas. John Orense in the house, sabi ni Dan Alpha Phi Omega. At last, dahil ko na basahon, Brother Dan, loko-loko ka. Dahil ko na basahon na last mong duwang text. Sabi pa ni Brother Dan, nakabakal nga ni iki-auto o motorsiklo. Siguro naman ang pagbayad ki parking fee Albay Cathedral bako naman siguro problema yan tabi. Sabi ni Brother Dan na Orense Kanal fa. Brother Dan, good morning. Maray na aga manong Nonong Cordova. Morning. Si Sian di kan ligaw, good morning mantabi. Belated happy birthday palan kay Doña Yolanda Guanzon. Si Manay Yoli Guanzon. O di tabi ano, so huron-huron niya to. Yung mga naklam tabi o na tow na vehikulo hali dyan sa Astrodome, sa may Astrodome, sa compound ta nagpapa-injection bago niyan, massive rollout kan vaccination. Dahil maghadit, dahil kamutabi nin babayadan. Parang i-claim lang ni doon sa indong behikulo, digdi sa may happy lane baga dati. Tupigo bakalan baga ning kaong-kaunan, mga tusok-tusok, gabos. O digdi sa may SSS Ligaspi. Sa barangay tinago yan pa rin na, Kapantawan. Parang, basta dyan, Kapantawan niya tayo, tinago dyan, area na yan. Ano po lang dito, sa intabi, so SSS. Yan. O dyan sa may happy lane, o dyan. Caltex gasoline, Petron gasoline, Ligaspi. May specific na